engkau denganku. Halo Gan-Gan semua, kali ini Ane bakal bikin video menarik dan lucu juga lah. Oke, di video kali ini kita akan membahas para pencuri-pencuri tali kutang atau disebut juga BH yang bikin para warga resah. Hari ini Gan banyak sih yang sudah ngalami kehilangan BH-nya, apalagi kebanyakan hilang di jemuran rumah. Anehnya kalau dipikir-pikir, buat apa coba maling BH wanita dijual kagak bisa? Apa buat kado sang pacar ya? Engkau denganku. Tampak dalam rekaman CCTV warga, seorang remaja berbaju biru dan membawa kayu kecil sedang memperhatikan pakaian warga yang sedang dijemur. Dan dia berdiri di balik tembok dekat jemuran dan mengaitkan kayu tersebut untuk mengambil BH yang ingin dia curi. Engkau denganku. Tampak seorang remaja yang ketahuan mencuri BH wanita dan warga menanyakan BH yang telah ia curi tersebut. Dengar perasaan malu dengan perbuatannya, ia pun menundukkan kepala ke bawah. Engkau denganku. Seorang remaja berbaju hitam sedang berdiri di bawah jemuran warga, dan untungnya diketahui pemilik rumah. Dan menanyakan kepada remaja tersebut, cari apa bang? Sontak remaja tersebut mulai menghindar dan pergi dari tempat tersebut dengan menaiki motornya. Engkau denganku. Tampak dalam CCTV, seorang pria sedang mengintai BH yang sedang terjemur di depan rumah warga. Dengan situasi aman, ia pun masuk dan mengambil pakaian dalam wanita yang terjemur. Kalau boleh tahu bang, buat apa kolor cewek tuh? Apa buat kado pacar lu ya bang? Engkau denganku. Seorang bocah tampak menangis ketika diinterogasi pemuda karena kedapatan mencuri jemuran di rumah warga. Tampak dalam video tersebut, bocah itu mengambil sebuah BH dan pemuda tersebut menyuruh bocah itu untuk mengembalikan BH tersebut ke tempatnya semula. Engkau denganku. Seorang pria menangis ketahuan mencuri BH dari jemuran warga. Ia tertangkap basah mencuri pakaian dalam seorang warga. Saat ketahuan pelaku langsung melempar BH itu, warga yang kesal atas kelakuan pria ini dan memeriksa dokumen milik pelaku. Saat diperiksa ternyata ia seorang mahasiswa. Got it! Got it!